Mae'r bwrdd I dri wedi I osod yn Nyffryn Nantlle. Y cogydd cynta ydy Melen Lloyd. Helo, be nhw Ydy Melen Lloyd. Dwi'n fyddar, sydd yn 2 oed, a dwi'n siarad Cymraeg, iaith arwyddion Prydeinig ag Saesneg, fel drydydd. Dwi'n licio coginio ar adegau. Pan dwi'n rhaid y meddwl ac nghalon I fewn iddo fo, mi edrych I wneud achos mae pawb yng nghamnol I am gwaith pwyd I wneud. Caws gafr, tatws a nionol. Dwi'n licio caws gafr. Sgynna I ddim scales. Scales di rhedeg allan o fatri, so dwi'n mynd I wisio hwn a dwi'n mynd I wingio fo. Bach yn sticky gwell. Diwn eitho wneud. Caws gafr. Dwi'n mynd licio I Blas o I ddechrau fai. Ond mae rhaid I fi fitio hwn pan yma. Gret. Yr ail gogydd ydy Ioan Talfryn. Ieithoedd di bethau fo, mae'n siarad 6 ohonyn nhw. Mae o hefyd yn hoff o sefyll ar un goes wrth chwifio I utensils o gwmpas. Dwi'n berson sydd yn teddu I adlibio pan dwi'n coginio. Dwi'n meddwl mae'r methiant mwyaf nes I roed oedd pegin sal un tro ac nes I wneud cawl iddi hi, cawl gwymon, ond doedd I ddim yn werthfawrogol o hynny. Felly mae ddechrau ar nionod. Mae'n dweud cliciwch y nionod, a'i sleisio'n denau. Nawr dwi'n teimlo hynny yn llygyd. Llosgi, fel y diawl. Oes yna groeso cynnes I bobl sy'n galw draw am fwyd yn hy Ioan? Mae'n ambell I berson bys ni'n licio gwahoddi ginio a'i gwynwyn nhw, ond felly bydd enwi nhw. Mae ffrindiau'n saff mae'n amlwg. Y trydydd cogydd ydy Ian Roberts sy'n hoff o gerdded, garddio a theithio. Dwi yn cogini very messy, ond dwi yn licio coginio. Ond ar ôl dwi wedi bod yn y gegin, mae fatha bod yna rhywun wedi dropio bom yna. 2 lwyr o ddŵr I fewn. Ar y funud, dwi'n mwyn o neb yn cael bwyd os di pestio yn y mynydd. Fel un sy'n eistedd tra'n gyrru yn ei waith bob dydd, sut mae Ian yn cadw'n ffit? Nes I rhedeg marathon Llundain 12 gwaith. Nes I wneud o I 2 elusens, nes I fwynhau hwnna'n fawr. Y peth gorau ar ôl y marathon oedd y peint gynta. Oedd o'n twtio ar ochrau. Paint o bobl sy'n dod am fwyd heno, 10? Na, just 3, Ian. O, wel, gobeithio bod nhw'n licio apple pie. Wyrach byddai'n nabod y person dwi, mae'n gwybod her bod wedi byw a gweithio rhwng yma. Gobeithio dwi'n wedi lloi nhw fyny, de. Mewn gwlad mor fach, mae'n siŵr fod hynny'n ofid cyson I blismon. Please, tyd allan yn neis os welwch yn dda.